Diyos Marinaldo po sa Tuyagabos, as in welcome sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Kaiba kan sa to mga personal na intensyones, ang misang ini dinudulot bilang pasasalamat ni Nene Del Rosario, Marwin Mangubat, Pobrecita Labanta, Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr., Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for birthday blessings of Mylene Decena, offered by Llantero and Decena family. Thanksgiving and prayer intentions of Robredo family, Matias family, and thanksgiving for all the blessings received by Delgado family. Special intentions for safe travel of Alan Go and family, offered by Nene Del Rosario. Prayer for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez and Arnaldo II Bunyag, offered by Binang. For safe and good health of Viel Maria, Gerald Theodore, Jerome Rodriguez, Carmen, Cindy, Arnold, Corby, and Corvin Joseph Bunyag, and Michelle Angela Primavera. For safety, good health, and financial blessings of Mary Jane Roderick, Bibi, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Luis, Angelo, Christian, Marie, Naina, and John, offered by Llantero and Decena family, for special intentions of Harry Robredo and family. Protection and good health of Christine Boqueron, offered by Shirley de la Fuente. Prayer for the soul of Father Luan Harcia, for all souls of dead members of CRC and LLFCC family, for the souls of Arnaldo, Arvin, Arnold, Remedios, Rolando Sr. and Jr., offered by Binang Bunyag, for the souls of Saturnina, Gregorio Aaron, Pableta, Jose Antonio, Epifania, Maria Clara, and for all souls in purgatory, offered by Llantero and Decena family. For the souls of Rex, Virgilio, Virginia, offered by Antoinette Fornoles. Prayers for all the souls in purgatory by Matias family. Sa gabos po na nagdulot, salamat. Ngunyan iyo ang ikalimang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Ang kaugmahan mahalaga sa buhay nin tawo. Mamundo ang buhay kung gabos na sana trabaho asin mayo nin pahingalo. Alagad makakamtan man ang pagkawaranggana kung anhanap ta sa buhay gabos sana kaugmahan. Sa laog kan 40 aldaw, inaalok kita sa simbahan na mag-ugma ta si Kristong paratubos na buhay liwat. Kita naging mga aki kan Diyos asin nabuksan sa to, ang balaog na makaibahan niya, sagud pa man. Alagad, dain niya to paglingawan na ang kahadean kan Diyos, pinupunan pasana. Ang kapanuan kaini, maabot pasana. Kayaan sa tong buhay, yaon pa sa pagultanan, kan kahadean na uya na, alagad, daipa. Ang selebrasyon niya itong unyan, panginginota ni Reverendo Padre Darius S. Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos sa sinmaugmang awiton ang awit sa pagpuon. Na daing makakaagaw, kung ikapuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalan, kung kami sa imo pinapuli.
sa imong laro. Pagtubod niya mo lugod magraro, Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, an kagurangnan mapa sa Indo, mga tugang ako ontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhe, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahayan bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Uli ka ng ulan mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na Panginoon Jesu Cristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa buo kan Ama, kaheraki kami. Aming kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asin daing kasagkuran, danay nahamanon mo sa muya ang sakramento kan Paskwa. Tanganingan mga pinagkanigo mong baguhon, uli kan banal na bunyag,
magdulot kan dakol na bunga. Sa tabang kan sa imong pagbantay, asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahanin buhay na daing kasagkoran, uli kay Jesucristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon. Matukaw po ang gabos. Dapat kitang magugma, alagad kaipuhan na mag-andam sa pag-agi kan mga kasakitan sa sato, tanganing maging maninigo kita sa paglaog sa kahadean kan Diyos. Hemateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Pakahatod ni Pablo asin ni Bernabe kan ebanghelyo sa syudad na ito asin pakatipon nin dakol na disipulos, nagbalik sinda sa Listra, sa Iconio, asin sa Antioquia. Pinaparigo ninda ang mga puso kan mga disipulos, asin sinasadol na magdanay sa pagtubod. Huli ta kaipuhan mag-agi kita nin dakol na kahorasaan, tanganing makalaog kita sa kahadean kan Diyos. Nagpili sinda ng mga presbitero para sa inda sa lambang simbahan, asin pakapamibi na may pag-ayuno, ipinaniwala ninda sinda sa kagurangnan na pinagtubudan ninda. Dangan nag-agi sa Pisidia, nakaabot sinda sa Pamphylia. Pakatapos ipahayag ang tataramon sa Perga. Naghilig sinda sa Atalia. Hali duman, nagpalayag pasiring sa Antioquia, kung sain sinda ipinaniwala sa grasya kan Diyos para sa trabaho na nahaman pa sana ninda. Pagdatong duman, nagtipon sinda kan simbahan, asin ipinamareta ang gabos na ginibo kan Diyos sa paagi ninda, asin ang pagbukas niya sa mga hentil kan pinto nin pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, o umawon sa kudpaman ang sa imong ngaran, o Diyos, asin hadi ko. O umawon sa gudpaman ang sa imong ngaran, o Diyos, asin hadi ko. Maugay asin mahihirakon ang kagurangnan, halaba ang pasensya, asin dakula ang pagkaherak. Marahay ang kagurangnan sa gabos, asin sa gabos niyang gibo, mahihirakon. Uumawon sa gudpaman ang sa imong ngaran, o Diyos, asin hadi ko. Pasalamatan ka kagurangnan kan gabos mong gibo, asin ang sa imo mga devoto mag-umaw sa imo. Ang kamurawayan kan sa imong kahadean isasabi, asin ang sa imong makakamhan itataram. Uumawon sa gudpaman ang sa imong ngaran, o Diyos, asin hadi ko. Na ikapaaram sa mga aki ni Adan ang sa imong makakamhan, asin ang kamurawayan kan onra kan sa imong kahadean. Ang sa imong kahadean gabos na panahon, asin ang pagpapangyari mo danay sa gabos na sunod-sunod na kapag-arakian. Uumawon sa gudpaman ang sa imong ngaran, o Diyos, asin hadi ko. Sa paagi ni sarong visyon, buot ipahayag sa to kan babasahon ang karangahan na nakatalaga duman sa mga nagsasakit nin makuri huli sa kagurangnan. Sa katapusan kan kinaban, dainin kagadanan o pagtatangisan nin huli tabagong kinaban ang gigibuhon kan kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan ako si Juan, nahiling ko bagong langit asin bagong daga. Aninot na langit asin aninot na daga, nakaagi na. Ang dagat man mayo na.
Ang banal na syudad, bagong Jerusalem, nahiling ko man, naghihilig hali sa langit, hali sa Diyos. Andam siring sa nubyang sinarumnuhan para sa iyang agum. Nakadangog ako nin makusog na tingog hali sa trono, na ansabi, Uya, an iirokan kan Diyos kaibaan mga tao. Mag-ierok siya kaibahan ninda, sinda magiginyang banwaan, asin siya ang Diyos kaiba ninda, magiginindang Diyos. Papahidon niya ang lambang luha sa saindang mga mata, dai na magkakaigwanin kagadanan, ni magkakaigwanin kamunduan, o paghaya o kakulgan. Hulitaan mga enot na kalihis na. Nagsabi ang nagtutukaw sa trono, Uya, ginibo kong bago ang gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kanibang banal na ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahali ni Judas, nagsabi si Jesus, ngunyan pinamuraway an aki ikang tao. Sin ang Diyos pinamuraway sa iya. Kung ang Diyos pinamuraway sa iya, papamurawayon man siya kan Diyos sa iya. Sin tulos, papamurawayon. Mga padangat na aki, dikit na panahon pa ako sa Indo. Hahanapon nindo ako asin siring sa sinabi ko sa mga Hudyo. Bagong tugon tinatao ko sa Indo. Magkaminuotan kamo, siring nanamutan ko kamo. Kamo man magkaminuotan. Digdi maaraman kang gabos na disipulo ko kamo. Kun magkaminuotan kamo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po kita. Diyos maray na aldaw mga tugang. Diyos, maray na aldaw. Sarong beses, nagpabulog ako sa barbero. Nakapantalon akong blue, saka nakaputing t-shirt. Sabi kang si barbero, Sir, security guard ka po, sa ka nagjo-duty. Sabi ko, iyo, dyan lang niya ako sa may plaza, nagjo-duty pagbanggi. Dahil akala niya sako, naka-uniforme ning security guard. Tapos, siyempre kalbo, akala niya talagang parabantay ako pagbanggi. Ang uniforme, sa istorya kan kinaban, mahalaga pagiraray ang pagsulot nin uniforme sa pagpamidbid kan sarong identity nyato sa kinaban. Uniforme kan mga nagtatrabaho. Ang sa tuyang mga lektor may uniforme. Uniforme kang security guard, mga teacher, o mga estudyante, o kaya kan mga madre. Ayan. Tangani na namimidbidan kita sa paagi kan sa tuyang pagsulot nin uniforme. Pag nagpipilgrimage kita, may mga t-shirt kita kayan, para rehas ang t-shirt ta. May uniforme kita, tabaka magkawararaan. Ayan. Tabaka ang iba, haloy duman sa saudan, bakala ning souvenir. Ha, ina nga, pag nahiling mo, iyo nga, ito takaibahan mi naka-uniforme.
So madaling mabibisto kung naka-uniforme. Dawa na ang mga madre o mga padi pag nakasutana, pag naka-uniforme madaling mabibisto. Pag dahil nakasutana, magkaroon masakiton mabisto. Sa States, nagdumang kami sa rong simbahan, may nasabatan kami. Sabi sa kuya, "Are you a monk? Mungha ka ngaya?" Ay sabi ko, "Dahil po, kalbo lang ako, pero bako man akong mungha." Takala ninda, gabos na kalbo, mungha. Kaya lang, dahil man kaya ako naka-uniforme. So madaling mabibisto ang sarong tao pag ini naka-uniforme. Yan. Kaya baga mabimidbid kita depende sa kulay. Pinklawan, pulahan, dilawan. So dawaan mga kumpanya may kanya-kanya man yaning mga uniforme kung nagtatrabaho sa bangko. Alagad, sabi ni Shakespeare, sabi niya, "Kukulos non facit monakum." The hood does not make a monk. An alikboy kan mungha, dahil nagpapahiling kan sa iyang tunay na pagkatao. Dahil nangangahulugang nakaalikboy kaning mungha, tunay ka ng mungha. Or nagsasabuhay ka na kan sa imong pagiging mungha. Dahil nangangahulugang nakasutana ako, nagpapakapadi na talaga ako. Diba? So bako iyan ang sukulan kan pagkamidbid nyato bilang mga Kristiyano. Kaya kitang mga Kristiyano, dakula ang problema ta sa pagpamidbid sa kinaban. Paano kita namimidbidan sa kinaban? Dawa si Kristo nakilaban sa hapot kung paano mabibisto ang sarong disipulo niya. Kaya lang ang sa iyang reseta, dahil nakabase sa inaapod na uniforme o bado. Takong ang pagiging Kristiyano ta sa paagi sa naning pagsuklot, mga tulay na kutakitang Kristiyano sa bado pasana. Kaya lang ang reseta ni Kristo para kay Kristo, ang kakaibang marka kan pagiging Kristiyano, bako sa saindang uniforme sa religious organization, kundi sa paagi nin sa indang pagkabuhay. Paano kita mamimidbid or mapamidbid sa kinaban? Ang sabi nin kagurangnan, magkaminuutan kamo sa lambang saro, huli kan pagkamot na ini, maaraman kang gabos na kamo mga disipulos ko. So ang pakamidbid palan, kung bot niya tong mamidbidan kita kan kinaban, sabi ni Jesus, sa paagi nin, uniforme nin pagkamuot. Kaya an marka kan pagkamidbid sa sato, iyo an pagkamuot, bako an uniforme. Sabi ni Martin Luther King, darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Hate cannot drive out hate. Only love can do that. Kaya para kay Jesus, ang uniforme na dapat sinusulot niya to, iyan ang uniforme nin pagkamuot. Ginibonin kagurangnan ang pagkamuot bilang dakulang tanda kan sa tong pagka-Kristiyano. Bakong pagkauyam, bakong pagkaanggot. May mga reliyon nang tinutokdo pagkaanggot sa nasa Katoliko. Bakong araw kayan ang katukdoan ta. It is not about hatred. It is all about love. Kaya inaalok kita na maging katuwang ni Jesus sa inaapod niya tong evangelization. Alagad ang epekto kang evangelization, bako sa tibay kan sa tong pagtaram, kundi sa pagpahiling, sa pagsabuhay kan tataramon na sa tuyang binabalanghibog. Sabi kaya ni Saint Francis of Assisi, sa iyang mga praile, sa iyang mga padi, sabi niya, preach the gospel at all times and use words if necessary. I-preach ang tataramon, ibalangibog ang tataramon ng Diyos. Sa gabos na oras, maggamit ning tataramon kung kinakaipuhan. Ang bot niyang sabihon, ang epekto, ang sa tuya mismong pagkabuhay, maging sarong evangelization sa satuyang kapwa. Dawa baga si Mahatma Gandhi, nagsabi, manunungod sa mga Kristiyano, sabi niya, yaon ang sa kong respeto sa Kristyanismo. Bistado ko sa Jesus. Ang problema, yaon sa mga Kristiyano, na dahil nagsasabuhay kan sa indang katukdoan. Mga tugang,
Itinaonin kagurangnan ang bagong tugon, tangani na kita mamidbiran na mga disipulos niya. Kita mamidbidan huli sa pagkamuot na nahihiling sa gibo. Ano ang pagkamuot na ini? Enot, ini sarong tugon. Tinutugon kita bako ining emosyon, kundi tugon. Bako sana ining imbitasyon, bakong request. Ini sarong kasuguan. Sinusugo kita na mamuot kita sa lambang saro. Pandua, ang pagkamot na ini, inaapod niya tong radikal. Ini ang pagkamuot na hinapot ni Jesus ki Pedro. Sabi niya, agapasme. Namumutan mo ako, Pedro. Namumutan mo ako na may pagsakripisyo. Handa kang ipako sa krus or pugutanin payo sa ngaran din pagkamuot na iyan. So, ang pagkamuot na sinusugo sa to, pagkamuot na may pagsakripisyo, bako sa nang paghanga ki Kristo. Pantulo, ang basihan kan pagkamuot na ini, iyo ang pagkamuot ni Kristo. Magkaminuotan kamo, siring sa pagkamuot ko sa saindo. Kaya kung may sukulan kita kan pagkamuot na ini, bako kan pagkamuot ko, bako kan pagkamuot nin sa tong kapwa, kundi ang pagkamuot nin Diyos. Iyan ang sukulan. Pag iyan ang satong naging sukulan, hararom yan. Mayo yan ning sagkod. Pero kung ang pagkamuot ta ang basihan, si kataid ta sa nang harong, hababaw sa na yan. Kaya sabi ni Jesus, magkaminuotan kamo, siring sa pagkamuot ko sa indo. Matugang, tandaan taan sabi ni San Pablo, ano man na ginigibo mo, gibuhon na may pagkamuot, asin maninigong ikadulot sa Diyos. Iyan ang marka kang tunay na Kristiyano. Amen. Matindog kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, sin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang sarong komunidad na sararo sa pagkamot asin pano nin pagmakulog sa kapwa, mamibi kita sa Ama asin maghagad kan sa iyang tabang sa satuyang paglakbay digdi sa daga. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin mga pinaniwalaan, kan katungdan na mamayo sa simbahan, mapatno kang espiritu nin pagkamuot asin paglingkod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga miyembros kan satuyang mga parokya, asin mga komunidad, mamuot asin magtabang sa lambang saro, bako sana sa tataramon, kundi sa gibo asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang bendisyonan kan Diyos, rangahon sa saindang kahilangan, asin maumayan kan Diyos non na pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pagkaungis, kapaitan, asin pagbalos, mapara sa puso kan mga nasasakitan, magpatawad sa kapwa asin sinda maging mga paradara ning katuninungan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapahingalo na sa kahadean kan Diyos sa God paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Lang ito na Ama, himatian sa muyang mga pag-arang, sin para Roma ang pagkagamya awmi sa imong pagkamuot. Tabangi kaming magdanay na maimbod sa tugonin pagkamuot, kan sa imong aki, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos.
sa kuyang buhay sagot paman. Kaugmaan sa kuyang puso asin kalag na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakabulan at sa kuyang isip asinbog. Inudusay ko sa imo katalikasan ko para sa kaumawan mo. Kapagi ako karuran. Matindog po. Ako unman lugod, ng kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. O Diyos, kaming ginibo mong mga kasumaro kan saro asin nangungurog na pagka-Diyos, sa bagsik kaining sinasambang pagtinao-tauhan kan sakripisyo, nakikimaherak na gibuhon mo, tanganing siring na minidbid mi an sa imong katotohan, kami man lugod makasunod kaayan, huli kan makarahayan na ugali, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay binabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinakman, patingani ang mga langit na bertudes, asinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Tapos na nagsasabi, Maluhod po. kagurangnan, ika nanggad an banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kansya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sakuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagipuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aaram na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamo, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupan nakapagayagaya sa imo. Magkanigon maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natokdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaong sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buod mo sa dagat, insirin sa samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Sana sa muya,
asin para kami ang narahas sa suko, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingka sa kasaalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulitang sa imo at kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Are paghilingan sa mong mga kasaalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanikoan na siya mapatuninong asin magkabaranyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraon kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bago akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po. Kagurang na nakikimahera kami, magkanigong maghumari ka sa saimong banwaan, na tinukduan mo sa paagikan mga langit no na misteryo, singibuhang magdumanhali sa lumang pagkabuhay, pasiring sa bagong buhay huli kay Kristo sa mong kagurang nan. Amen. Matukaw muna po. Asin pasalamatan niya to ang satuyang celebrante, Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you po. Ang satuyang Mass Offerer, Mrs. Shirley de la Viña and family. Salamat po. Salamat man po sa satuyang mga akolito, mga nagbasa, ministro laiko, asin sa to gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Salamat man po sa People's Broadcasting Network sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan na madadalan sa PBN TV5 alas 6 ni Domingong aga asin mahihinanyog sa OK FM Radio. Ang Misa nin Banwaan madadalan man sa Facebook live streaming asin YouTube. Search lang po Misa nin Banwaan. Sa tuya pong i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa ibang nasyon na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurang naan mapa sa Indo, Asin sa saimong Espiritu. bendisyon kami Diyos na mga kamhan, anama, sinanaki, asin, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Ang tataramon na nadamo, ang ginapahay na nagpaso, ang murahon nin pagkong gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalan din tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya topon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya topon niya.